háromokból érkeztünk ide. Tukaj tri pričini. És tartottunk egy munkaebédet, ahol beszámoltam arról, hogy tukaj održakme jedno raboten ručok, kde što izvestik mojite partneri, da kad deneska premijerite na državite členke na Evropska unija. Će održati jedna zatvorena sednica za indirata na Evropska unija, na predlog na Francuska. Macedonija iš tagja les az Európai Uniónak. Ova, kažu vam, zato što najverojatno i Makedonija će stane členka na Evropska unija. I zato go izvesti gospodin Gruevski. Sljedna pričina je da go primime gospodin Gruevski u naši klub zajedno sa gospodinom Tijanša. Vidite, gospodin Tijanša i jas lično sme takvi evropski političari koji već imat i dobijeno i zagubeno izbori. I u Evropa ima mnogo mal broj na nem csak a győzelem után, ma a választás után is folytatják. Vodači na partiji koji i posle izgubeni te izbori ja produžuvat nivnata rabota i vodenje to na nivnata partija i služat na sol nivnata država. Bi možel da vi kažat bezbroj primjeri koji nekogaš bija lideri na nekoj evropski državi, a svega se členovi na golemi ekonomski koncerni rabotat vo biznisot. I gospodin Janez Janša je jedan od takvite lideri koji zajedno so mene ostanuvame da im služime na našita država i koga je sončevo i koga vrne došt. I mnogo nije drago što i gospodinot Grujevski reši i po pretvorite parlamentarne izbori reši da ostanuva da od pozicija na opozicija služi na sostavljata tatkovina i ja smo samo možno čestitam za ovo i posakvam mnogo uspesi vota. Treta pričina što smo tuka je da razgovarame za tekot na izborite, odnosno kampanjata. Ja kako premijer na Ungarija ne možem da se mešam vo izborna kampanja vo Makedonija, no bi sakal da im poračam na građanite na Republika Makedonija, deka za nas Republika Makedonija je jedna mnogo važna država i zato izborite tuka se vojedno i evropski izbori. Granicite na Evropa ne se postaveni tamo kada što se kulturno te granici na Evropa i zato Republika Makedonija je del od Evropa i pokraj to što ne je členka na Evropskata unija. Sakam da vi potvrdam našata crsta podrška za to da Republika Makedonija stane što pobrže členka na Evropska unija. Mnogo je važno i to što evo tek jedan modern presjedba na narod i te koji će opredeli naredite dekadi na Evropa. Patni od pravec preko koji se očekuva poveće 10 milijuna migranti da dojedat u Evropa, to je pravec od na Balkanska ruta. Najnovite studije na NATO kažuva deka do 2020. godina okolo 60 milijoni lica od Afrika će trgnat u nasoka na Evropu. I zato je mnogo važno i ključno prašanje za bezbednost Evropa zatvaranje to na zapadno-balkanski od migrantski pravec i tu je Makedonija ima ključna uloga i zato Makedonija je prihvatila da izvrši zatvaranje na toj pravec i da zadrže ovaj premin. I zato ako zamolim gospodin Grujevski da i ponatamo napravi sve što može, da Makedonija stori sve što je možno da ja spreči ta preselbana narodite i poveće 10 milijuna ljudi vo nasoka na Evropa.
бидејќи доколку таа маса на луѓе во наредните години ќе помине низ нашите територии, тогаш нашиот живот и услови за живот во нашите држави радикално ќе се сменат. Ние сметаме на Македонија во борба против таа наезда и затоа секогаш и застанував и досега, а и во иднина ќе застанувам покрај господинот Груевски, бидејќи таков политичар кој пред себе држи интересите на нацијата и неговата татковина и решително настапува да ја заштитува безбедноста на собствена држава од ова преседба на народите. Македонија е важна држава и од таа причина што, како што Европа кажуваат, натрешните конфликти ги замерува Европа од натамошно проширување. Ние, заедно со Словенија, настојуваме за тоа да Европска Унија се шири во насока на Балканот и на нас ни се потребни приказни за успехот. А додека господин Груевски бил на чело на ова држава, Македонија била една успешна приказна и Македонија ќе може да остане, да постане членка на Европска Унија само во случај ако ова приказна за успехот ќе продолжи доколку националниот доход, економијата и натаму расте и затоа и на тој начин ние ќе добиеме можност да застануваме зад вас, зад вашето членство и да докажуваме дека вашиот прием ќе биде успех за сите нас. Заради тоа, ова приказна за успехот треба да продолжи и затоа можеме да му се заблагодариме господинот Груевски дека така ја води ова држава. Сакам да ставам на знаење на сите дека европските десни партии очекуваат во Република Македонија наредните локални избори да бидат фер и демократски. Ние сите ќе дојдеме тука и ќе од близко ќе наблюдуваме овај процес. Ние на Македонија посакуваме да овие избори поминат во фер и слободни изјаснувања на граѓаните. Посакувам Македонија да има фер и честни избори.